Nell'episodio precedente del sogno americano Oh! Sto coso! Mettilo sotto! Mettilo sotto! Voi, porco due! Marzo, venga! Aia! Gli sparamo! 3, 2, 1, go! No, non ho ricaricato! Ariadio ci sta appuntare! Ariadio ci sta appuntare! Ariadio ci sta appuntare! Bravo, Marzo, quanto scopi! Fatto, venduto io! Quanti soldi avem fatto? No, quello dietro! Mazzino, lo sai che secondo me tocca andare da coso, da Arturo lì? Da Armando! Mazzaricama davvero, non ho fatto un cazzo! Mazzina, P8 e 20, hunting sales! Ma una P8 e 20 pure io ho speso 2k, frate! Mazzino, c'è un poliziotto, qua fa un po' paura! Ma secondo te? Io non ho visto un cazzo! Brother, brother, guarda me il secondo! Ma se vuoi arrivo? E gli imbocco così? No, leva l'u, leva l'u! Ma seconda! Ma seconda! Benefetto! Levalu, levalu Dici? Troppe domande frate Sì me sto a cominciare nervosi Me sto a cominciare nervosi Manco a farse il tatuaggio Ma va C'è stanno in fila Dopo di lui ci andiamo noi Cioè sono usi il folklore La macchina aperta Vede rotti i coglioni Eh oh scusa Il Colosseo Qua macchina ora Ma famose in selfie Bah Famose sto selfie Arrivo Via qua Frank Famose in selfie Regà prima di andare là Chris Dimmi Guarda come ha tua madre qua C'è una domanda che mi sorge spontanea Ma quanto costa un tatuaggio? Oh cazzo Se ci spara 5 5 benjamin Andiamo a far due canne secondo me Io c'ho pure fame quasi Eeeh Andiamo a far due canne va Andiamo a far due canne va Andiamo a far due canne Sì sì C'ho pure C'è troppi soldi Come è che siamo arrivati i cannoni Oh Se sa mai Metti caso che il tatuaggio Costa tipo boh Se sparano 5 bomboloni E chi gli dà? C'ha ragione Vabbè Gli avevamo fatti no? C'ha ragione frate Eh ma ci restano pure Poi capito Anzi sono mai C'è qualche lusco giro E che ne so Eeeh Roaster Roaster Sri Prima tu Tento che rovo subito Vabbè ma quello Diamo un occhio a questa cosa che hai fincato prima A me è la casa del tè frate E allora ma che tè Quella là c'ha del tè Qua c'è se fanno i canne o Hello How's it going? How you doing? Good how you doing? Very well Very well Have a good evening Hello Hello You have a sexy voice man What can we get here? We're just new to the city We are We just came from Italy We just arrived today Come this way Check out the menu Oh ok Thank you Ok Ok Nice And don't forget To include 50 dollars For a cop in the box With a chance of a rare Toy Ok Cosa ambo Aspetta quanto cazzo c'è Io mi sparo ramen Io mi sparo un glory Do the gok Eh? That's awesome What do you do? Can I say What do you do? We can do Glory to the cock Glory to the cock Hey Can I get a cock in the box? No Glory to the cock please C'hai capito che voleva quello Voleva il cazzo Hai capito Marzo? Voleva il cazzo Voleva il cazzo di scatola Voleva Oh shit Oh fuck My head bro I'm okay I'm okay I'm okay Oh my god Don't worry about Don't worry about What happens I just got punched in the face I'm sorry Oh my god Can I get the glory to the cock with the cock in the box? What's the cock in the box? Prendiamo sto glory Allora te muoi dai Puoi da mangià Puoi da mangià No no qualcosa per curarmi Ce l'hai in first aid Oh dato No mo sto Aspetta No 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 Metti muo per terra Ti prego sto veramente Grazie Madonna santa regà Ma stavo a scherzare Qua a destra Andiamo a parlare con lei Eeeh A cock in the box And another cock That I don't remember Cock in the box Orca droga Mamma mia che fatica Ma rigà fatemi fare una sigaretta Vaffanculo Un fumo da oggi Oh you speak italian Hello You speak italian No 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 Sto tizio è inquietante frate Mi sta a fare un drinketto Qua Un po' de sa che Una bomba frate Che cazzo stai a fare No Marzo Dai non in pubblico Non in pubblico Frate Ma rigà mazza Non se bo' più ride Comunque in sto paese Eeeh ma qua sono americani Non sono abituati a queste cose In italiani Sappiamo bene Loro no Thank you very much Thank you very much Buonanotte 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 Have a great night Bye bye man See you Buonanotte Madonna che ansia regà questo E' il momento Andiamo a fare due canne va Allora se devo andare a fare due canne Mi avete detto Però due canne Eh Due canne E' molto più un problema Andiamo a fare se boi Andiamo al Dean Ward Se no Eh andiamo là Andiamo al Santa Monica Pier Frate ma Pingamelo Ah che pallo Dai c'è un cuore Due canne frate E che poi su Twitter Non c'è scritto C'è solo scritto qui Te puoi fare i canne Però non c'è scritto Capito? Ma si Oh Zamma te la colli Te scrive su Twitter Peffa i simoni E vede che cazzo succede E dai andiamo Oh c'è sta pure Rallenta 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 Non fate cazzo Dobbiamo parcaggiato Sti cazzi Tranquilli Carini e coccolosi Al massimo Si tira fuori il fucile Bro La macchina rosa qua dietro è aperta No Lascia la palamma Dai c'è la Pericolosi Bro C'è il lamma aperto Capito? Ma c'è presente Che cazzo c'è la macchina? Ma si Ma al culamo Se se lo portamo tutto via Se fiamo un giretto Tra di noi Beautifuls Ma lui c'è la figa qua Sorry Oh sorry Ehi Questa Pia per culo Mamma mia Poi erano tre pizze E i p4 Mortacci tua Ehi How's it going man? Oh thanks for the vice before Thanks Yeah Thanks man Appreciated 50 euro 50 euro Bungone poi devi trovare pure l'erba Ma no C'è la tua white widow Becca Oh la c'è qualcosa a terra Zì Faccio il vago Oh la c'è la fa Marder mill Preso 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 E roba dei morti Preso preso No bro E' un panino E' un panino Allora Hello guys I know You're friends My client is about to sing on the stage Go watch it for free Ok All right Rega stanno Stanno percanto sullo stile Dava a vedere No C'è stato il concerto No a vedere il concerto Qua davanti Vediamo capire come cazzo Si fanno i sordi Dovevamo beccare qualcuno Così Let's go Ma rega Ma artizio Sono a sedia a rodelle Yo Oh shit Sorry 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 Anzi questo è Questo è il falso invalido Oh Oh my god We are so good Let's go Oh my god Oh my god Oh my god Oh my god Ho fatto con gli occhiali Rega Oh Ma levi Levi star falso invalido Ah si Cambian cazzo dall'Italia all'America C'è stanno i farsi invalidi pure qua Ma comunque tanta roba rega Oh Non me l'aspettavo Marzo Gli chiedi a sti qua Se ci hanno il lauretto Mi parano belli incazzati fragili Sti due tizi qua a destra Scusami bro Scusami bro Scusami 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 Eh sorry Ho solo bisogno di una domanda Ho solo riuscito qui D'Italia Just yesterday Do you know How can I make money? Sì Getting a job Do you need money? Which one? Which one? Ok Ciccine Garbage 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 Bo Capitano Ovvio Sì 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 Man Why are you in a wheelchair? What happened? Oh my legs are sore Ah ok ok We thought you were getting You know Money from the state Just to be You know False invalid Oh no I don't get no money From the state For this Oh ok ok In Italy you could You know I had to pay money For this Oh in Italy You could get money For that man Love you man You too Sì Take care Allora Liga Oh Possiamo fare Impound worker Cioè la cosa che mi sembra più logica Impound worker Cos'è? Nell'app è il primo che trovi Si lavora in tre Cinque massimo Vedi quattro Ma è la prima cosa che trovo è chief Io c'ho impound worker Brother metti il gps e andiamo Comunque stanno fuori con l'accuso qua No Trovate me un benzinaro Eh sì che Ma tra un po' Se ce le vanno la macchina Ma tra un po' Ce le vanno la macchina Ah sì Deve vanno a fare i sordi Comunque dobbiamo lavorare Comunque dobbiamo svoltare qua E fare cash Oh porco Tu azza porca Puttana Ah sì Stavo pevola Che vuol dire? Dove? Se stavano a fare i passaggi di mano Ma stavo attento Che scegno Lo si è chiusa È aperto Ah sì ma quanto costa il chip Oh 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 Rega compramo te il panno Ma io ce l'ho Ma era il passaggio Eh devo guardare Non mi piace come il chest però Andai Cestito di usare l'altra porta E lo Rega Ma era il soldato d'inverno quello Ma rega va che questo è aggressivo Mi culo eh Ma qua ero da tutti Le realtà Ma qua ero da tutti Incazzati fragili Oh attento Stai per ti Inizio un bici Oh sta bici Oh shit Bro you ok? Sorry sorry You ok man? Yeah ok ok Sorry bro I'm sorry about it Sorry Rega Metteremo l'occhiali Non riesco Mamma mia no Senzi occhiali stiamo in cacciata qua Ah sì Ma che cazzo c'hai Rega L'immondezaro Dovemmo far quello Rega Ah è l'incasso? Sì sì È quello da monnezza Qua alfredo Porco Dio rega Mi fanno i spicci Masta comunque davvero Stiamo quasi senza benza E non so quando ci ritiriranno la macchina Eh oh bella domanda Sì Porca puttana Si è spentata la macchina Ci sta per medio Mortarci tu Oh a testa di cazzo Ma come Oh tu faccio io Tu faccio io Il medio a testa di cazzo No tu uscita l'autostrada Ma porca Ma porca troia Porca ladra No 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 Porco Per pregio Precio Cammina ancora? A te sta la macchina indistruttibile Ma perché Anzi ma vai contro umano E usciamo da qua Cristo signore Ma non ci vado contro umano Che si è appena buttato da un burrone Per il meme quello L'avrei fatto anche nella vita mia Oh c'è stato un incidente stradale qua Brother perché sei risalito Dovevamo stare giù Mamma mia Ria ci ho visto qua la rampa C'è me è sceso il suo Eppure io No no Destra Ah zì ma sta macchina Come fanno avanti Dovevo risali davvero No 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 Sta tranquillo Va in basso Ok qua E qua a destra E qua alfredo E qua alfredo E qua Oh Da La canna sto coso Guarda quelle macchine Ah zì Lo più è il regà Insomma Vabbè chill Chill Ma fami i sordi Parlamo con Alfredo Forse questo è il camion che c'è serve Sanitation worker Just now accept Ok Olè Olè Ecco qua Porco Io sto appeso dietro Raga Via con mezzano Appicciate dietro Olè Olè Ah belli Namo C'è me i chiavi Asper ma che c'è i chiavi io Acceso frate ma tieni Tutto tuo Tutto tuo Bello Vai vai montamo Dai Se lavora su Allora dobbiamo andare Nella signed zone E che cazzo Non so Ojo Ojo Porco Dio Murietta Murietta Eiz Do cazzo è Murietta Eiz Fra Porco Ma siamo finiti A lavorare la lama Marzo Ti do il leader Sull'app Così vedi tu Ma come Umiterci Yes Sarà quella Giusto Ma Sto camero è una busta Vai ma Non riesco a capito Cazzo Dove mandare Franca devo guidare io Perché ce l'ho solo io La posizione Devi fermare Se no non posso Frate ma Trovato Mazzano ma è un polmone Prendere 15 Buttone No ma non è più a busta De piscio Regà questa è Murietta Eiz Fratelli Vai dobbiamo Pierre trash Vai se lavora Frato ma Ma cazzo Ah Credo sempre Corsoli Bra mamma mia Zano come sei bravo Si vede che sei portato Vedi Post carriera Streamer Questo è quello Che si farà Eh dai E come se apre Dietro ora E come cazzo Faccio Aspetta Aspetta Sto a lavorare Per voi Tiè Nice E due Dai ci stanno altre Vai che se vola Frat Non mi pagano abbastanza Per far sta roba Non si è aperto Aspetta Li devo riaprirlo Apri apri Che vita di merda Eh si Da noi l'ho Ma non passa Abbiamo Abbiamo Torter Prima da Napoli Eh Dovemo Cambia Posto Cambia Zona Va bene Frata ma Monnezza Iar Frata Via qua Via qua Via qua Vai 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 Fionda dentro Za Vai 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 Che noi dobbiamo sfondare qua Dobbiamo sfondare Dovamo sfondare Dovamo sfondare Dovamo sfondare Vai vai Apro Median secondo Dunque un po' per meme Che fanno Tre italiani A Los Angeles Che ha fatto Marzo Via con me Vai qua c'è Qua è pieno Qua è pieno Vai apri Dio Che cazzo Stava a fa In serie Donde C'è Donde C'è Vai va Raga C'è Ce ne mancano Tre Che non ce stanno Non sono Qui Un'altra Due secchioni La la Ho vedo uno Ho vedo uno Gira Vira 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 No Non era un secchione Non era un secchione Ho sbagliato io Aspetta Aspetta E quello Mi pare L'accenno De secchione Quanto scopi Monta su marzo Porta me c'è Dammi un secondo Siamo fuori Raga Siamo fuori zona No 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 Siamo fuori zona Giù Stanzo non è più nostra Devo tornare a sinistra Dammo a lavorare A grigia I raggi La C'è raggi X Fa monnezza Comunque Ne manca uno E namo via E da ye Aprivo la namo Da ye Aperto E opero là Tutti su Ah non è zon Paleto bay Cor cazzo Te va più ai sordi Do cazzo sta Mo paleto bay Fra Anzi io son nuovo In città Do cazzo sta No regà No regà Potete capir Regà Siate pronti Do sta Marzò Ah regà Mettete la musica Sarà un viaggio Bello lungo Mettetevi le cinture Metti sta musica Ragà sapete qual è il problema E che noi dovremmo Fa benza Al camion Dalla monnezza Ma vi pare Una cosa normale Ah regà Stiamo a fare Greta Thunberg Stiamo a andare A levare la plastica Delle spiagge Vabbè io fan culo Qui dovevo ignorare Avete messa la cinta Si Mamma mia regà Che brutta Fine che abbiamo fatto Ma tu la patente Ce l'hai Nel gioco No Beh penso di novercela In entrambe le situazioni Benissimo Ma regà Ma voi non vi fa un po' paura Che stiamo a 160 orari E voi siete attaccati Che ha la mano Oh porco due Stavo per investire Ah regà Stavo per investire in cane Oddio stavo per investire in cane Ma come Si ripenne subito Oh Ma c'è uno Oh ma questo sta a volare Occhio Siamo a sbandare Che facile Oddio i pulotti Oddio i pulotti Ah no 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 Ah regà Se no poi lo sai Che se potremmo fa Potremmo riannappare Con quella Con quella dischella E magari se mi ha votato Trovato dei consigli Un po' a gratis Eh Arigà Ma che è successo Ah oh Giù la benza La benza Eh brother Trovami te Una cosa per fa benza Scusa Occhio Broder Devi sta a cilla Conmigo Oh oh Stazione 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 Quando cazzo Si farà benza Barzo Barzo Mestri a chiappa D'attimo C'ho un occhio rosso Regà Perché Pago Mi date Prima Ma non voglio mettere Benzina Pagata da noi Nelle robe nostre C'è sti cazzo Eh ma Mi sa che Ragazzi Lo dobbiamo fare per forza Come famo benza Frate Ma no la famo Ma che c'è frega No la famo Ma andamo dritti Sti cazzo Provamola Provamola Ma ciao Mister Spadaccini Oh Cree Brother ma non ci arriviamo Fammi mettere la cintura va Ja vedo brutta Non te preoccupa Il problema è riportarlo indietro Secondo me ja la famo Oh porco 2 Far vago Far vago Far vago Far vago Vai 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 zitto Vai Ok stiamo già in zona Stiamo in zona regà Collezioniamo il trash Ma regà non l'ho visto Tranquillo Tranquillo Nessuno ha visto niente No sei ripreso Sei ripreso Sei rialzato Sei rialzato Sei rialzato Non è un missile di soccorso Vai dritto Vai dritto Stiamo già in zona eh Ma ha detto già Colleck trash a me Dai eh Trova Quindi possiamo già trovare I secchioni Che poi secondo me Pure questi piccoletti Ne vedete alcuni qua Fermate un attimo Fermate un attimo Vediamo se in questi piccoletti Se può fare Trovati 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 già Dietro Za sul retro Cri sul retro Oh placate Placate Apri dietro Fra E devi star posto di guida Brudero Posto di guida Sei il passeggero Porco Che non è mio Che non è mio Non gliela metto Metti a cinta Sfonna Sfonna Tira dritto Sfonna Ma tanto si guidano Come cazzo Gli pare qua Qua a destra Qua a destra Trash Apri Apri Frank Ma che cazzo Mamma mia Oh Oh Cri Questo è pure Troppo grosso Ho visto L'altro qua dietro Ce posso Annà Porco Sì Mario Mario quello come va a fiuta Benza Ma lo stai Vedi Spegna Ermotor Insomma Sì Che vita De merda Ma quell'altro Sì Ma è Portatissimo Torco Due Ma viveva Monnezza Ah sì Io faccio Uno squillo Faccio Uno squillo Ma Da dove è spuntato Fatta in giretto Per lustrativo Va Va avanti Va Metà goccellata Oh porco Due Oh Oh Da posto Fra No No Cri Aiutatemi No Cri Aiutatemi Come la aiutamo Bro Chiamai Chiamai l'ambulanza Qual è il numero M'hanno segato M'hanno segato Qual è il numero Frate Portatissimo Qual è il numero Cosa devo chiamare Che devo chiamare Qual è Che numero Devo chiamare Frank Parlami Che numero Devo chiamare 118 Broder Non è il 118 Porco 2 Non si può chiamare No Non si può chiamare Bravo Mi chiamai Non ce la faccio Chiamai qualcuno Qualcuno Mi aiuti Nel prossimo episodio Del sogno americano Come lo prendo Cio Che cosa devo fare Broder Deve chiamare Lui la pula Ma lui è morto Chiama Sto 118 Fra Che cosa è Va dalla stazione Va dalla stazione Di servizio Excuse me Io Oh I'm sorry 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 What the fuck Happened here I'm sorry